Mana ada orang bukai ka deh. Ari tadi meh telefon peda aku. Deh ninga ke enda? Hmm. Baka ke bejaku enggau patung ba kedai Bowen din. Hai. Oi. Ninga ke enda? Ari di ke guchau dia manah tu agi pi sino kin. Nadai sin, deh bisi duit. Bisi. Deka. Hours tu. Ah. Oh, cak tu aja tak bisa ditu. Hmm. Emek buka peda dulu tak bisa ditu. Ah. Uji pau. Cak cak. Peda ti pemanah Tuhan ngetua. Dek nya ke jai enggau aku. Ji deh ngasuh aku muka topi tu. Enda tu pecah pala aku laban tu. Telefon deh. Huh. Nasib tu nak minta kereta tadi. Amat ke? Nak minta kereta udah tu kena pinggang tadi rencit. Amat ke? Kecanai. Amat baru ke?